Twongeye kubaramutsa mwebwe mukurikirana Radiyo Uhuru. Ni radiyo mukurikirana ku mirongo 104.0. Rero muri kumwe na Ndikuriyo Merance. Kino kiganiro rero, nk'uko musanzwe mukimenyereye, ku munsi wa mbere kuva igihe cy'isaha 11 zuzuye neza kugera igihe cy'isaha 12 zuzuye neza, cyo kimwe no ku munsi wa gatanu kuva isaha 5 kugera igihe cy'isaha 6, ni ikiganiro rero cy'amagara y'abantu kuri twese. Ahanini rero twisunga ku bifungurwa nk'uko dusanzwe tubikora. Rero uno munsi tuza kuvuga ku giterwa gisanzwe kizwi n'Abarundi batari bake, ntawovuga yuko ataragifungura. Icyo nacyo si ikindi, ni umwumbati, imyumbati muri rusange. Imyumbati, uretse uwo yankiye, abantu bose barayihekenya cyangwa bakayirya mu bugari cyangwa bakayirya isombe. Imyumbati rero turiko turababwira ni imyumbati rero iba mu Burundi bwose, iba hariho hose kandi irahendutse, ntabwo izimvye cyane. Rero imyumbati ni imwe mu biterwa vyamira mu kuzimu nk'ibijumbu canke ibiraya canke amateke n'ibitunguru n'ibindi n'ibindi vyamira mu kuzimu. Imyumbati rero ni kimwe mu bihingwa bihingwa kuva kera, kandi imyumbati yamye ihari, kandi bikaba biri mu biribwa bisanzwe biri mu mbumbarugo, ufatiye nk'akarorero ibijumbu, ibiharage gutyo. Nta muntu yoshobora kumara indwi yose adafunguye ibiharage. Ruguru bikunda kuba ari ibijumbu canke imyumbati. Benshi rero bakayifungura nk'ubugari, abandi nabo rimwe rimwe bakayifungura bayitetse bisanzwe mu biharagi uko, abandi benshi nabo bagafungura ibindi nk'amababi yayo, ariryo sombe. Umwumbati murumva rero uko ukaze. Hanze naho bashobora kuyikoramwo iki? Bashobora kuyikoramwo imikate. Rero sindashobora kubona umukate uva mu mwumbati, ariko hanze birabaho. Muca mwumva bimaze kuba bimeze nk'imikate, haba harimwo n'icapati, ariko sindumva yuko hariho amabenye akozwe mu myumbati, nka kurya bavuga yuko haba harimwo amabenye akozwe mu fu y'ibigori canke y'ingano canke y'iki. Eka noneho bivana n'ico muba mugomba kugira. Ni ukuvuga n'ibijumbu nyene biravamwo imikate navyo, canke bikavamwo keke. Ibijumbu murabizi, canke ibigori canke nyangano nyene, bivana n'ingene baba babiteguye. Kera rero byavugwaga yuko imyumbati ari iy'abantu nyene bo hasi baciriritse, batishoboye, ariko ntabyo ari byo. Yamara ubu siko biri n'ubu. Ubu imyumbati iribwa n'abantu bose, ufatiye ku bwoko bw'ifu, ikivunde, hakabamwo n'imwe yera, ikirobeke, canke hakaba nako bita ifu y'akambaranga. N'ubwoko bwinshi rero murabyumva. Kandi imyumbati, uretse kuyifungura nk'ubugari, urashobora kuyigira ikivunde. Muramaze kumva yuko bashobora kuyiteka nk'imivunde bakayirya. Urumva bayirya kwishi, ni ukuyirya ubugari, canke bakayirya n'imyumbati uko nyene, canke bakayirya ikivunde, canke bakayirya ari imikate, canke bakarya amababi yayo. Murumva rero yuko imyumbati mu buzima bw'abantu ikaze. Muri ibi biribwa rero biraboneka cyane, kandi bikaba bivura. N'indwara zitari nke na rya isanzwe indani irimwo ibintu byinshi. Imyumbati iri mu biribwa rero bifise intungamubiri nyinshi, ndetse abahinga bakaba bavuga yuko imyumbati ishobora no kuba woyisimbuza canke ukayirya mu kibanza c'umuceri. Uko rero vyogenda nibyo rero mu kanya tugomba tubabwire. Twagomba mu buhinga bw'ibyuma batudugirize akaririmbo gatoya, tujye tugaruka tubabwire. Twagarutse mu kiganiro cyacu. Ku baba ariho bacugurura uturadiyo twabo, uno munsi turiko turavugana ku byerekeranye n'umwumbati, nk'uko twagiye tubibabwira yuko imyumbati bayifungura gutandukanye, uyihereye ku mababi ukagenda ku mizi. Twababwiye ko umwumbati ahanini bafungura umuzi wawo, hanyuma bakawufungura gutandukanye. Hari abagira ubugari, hari abayifungura uko nyene. Imyumbati murazi yuko ari kimwe mu biterwa mbumbarugo no mu Burundi bibafasha cyane, barabizi nk'abanyembo cyane cyane. Ubugari bakunda kuba babukoza inyama, bakagerageza bakabukoza n'amafi, indagara muri rusange, ubwoko bw'indagara muri rusange, ugaca usanga rero barabukunda cyane. Mu ntungamubiri rero ziri mu myumbati twavugamwo ibi byongerera inguvu. Nicyo gituma abantu barya imyumbati kenshi bagira inguvu. Hakabamwo n'amaporoteyine, hakabamwo n'ibinure, hakabamwo n'ibinyesukari, hakabamwo n'amafibre cyo kimwe n'amavitamine. Hakaba harimwo vitamine B ya mbere na B ya kabiri na B ya gatatu na B ya cenda, hakabamwo na vitamine ya C, hakabamwo na vitamine ya K rero n'imyunyunyu, hakaba harimwo na potasiyumu, hakabamwo phosphore, hakabamwo na calcium, hakabamwo na fer aribwo butare, hakabamwo magnesium, hakabamwo na sodium. Ibi rero ni bimwe mu byo tudashobora kukubwira mu Kirundi. Ego, ibi byose rero nibyo bituma imyumbati iba ikiribwa cy'ingenzi kandi gifitiye n'umubiri akamaro kadasanzwe. Rero tuze dusobanukirwa impamvu dushobora kurya imyumbati kandi ikanatumerera nabi. Rero mwumvise rero yuko n'ubundi naho imyumbati ifise akamaro kaniniya, ntabwo woyirya iminsi yose indwi ku ndwi. Iraheza ikakuzanira ama effets, ibyitwa ingaruka ku rugero rugira kabiri, ariyo bita secondaire. Les effets secondaires ni ukuvuga ni ingaruka ziterwa n'ukungene ibijumbu ari byo uriye, ukabifungura indwi igahera ukagenda no ku yindi. Icyo gihe umubiri uba uri kurakira ibyo gusa, kandi hariho ibindi uwo mubiri utaba ufise. Kandi uzurabe, ntiwoshobora kurya imyumbati indwi yose, uca n'umubiri uragira uratuma uba utakibishaka. Ni nk'uko abantu usanga iyo babonye inyama, cyane cyane abantu bakiri bato nk'urwaruka, abana, kurya inyama bumva n'ibintu biba biryoshye cyane, canke kurya bene tujya tuntu bagenda bafyetafyeta ukuntu dusosa. Harya uwo kwakira amajojo menshi akayazanira umwana, yotinda akarambirwa kuyarya, canke wo kwakira izo nyama nyene buri mwanya zikaba arizo uza ukagaburira uwo mwana, byomugora cyane. Mugabo iyo uzimugaburiye, murazi yuko inyama ziba zizimvye, ukakira ku isahane ukamushirako inyama imwe canke zibiri. Yama ashaka yuko n'iriya ya mugenzi we, mu gihe atahari, atari hafi, asanga yayiriye. Rero n'ubugari bw'ubududu, wowe uravuga uti: "Ndakunda ubugari bw'ubududu cyane gusumba ibindi bintu." Mugabo ntiwoshobora kuburya indwi yose. Kuburya indwi yose ni ukuvuga iminsi 7 ku ndwi, ni ukuvuga uburiye mu ijoro, uca ubusubirana saa sita, ni ukuvuga indwi uba uburiye, indwi yose uba uburiye inshuro 14. Ntibyokunda. Mu gihe naho wobigerageza, uca usanga bwakuzaniye ya ma effets twakubwira ari ku rwego rugira kabiri, arizo ngaruka. Izi nazo muri kino kiganiro muraza murazumva gahoro gahoro uko tugenda tubibabwira. Rero kuvuga ko imyumbati ari ikimera kiri mu bwoko bw'ibitera imbaraga, inguvu, ni kimwe rero cyo kimwe n'ibijumbu n'amateke aratera inguvu. Ibijumbu ni kwa kundi, ego. Ariko murumva ko kiba imyumbati iba igizwe n'ibintu byinshi, ariyo mpamvu no munsi nimba wariye imyumbati, ejo wohindura kugira ngo umubiri ntuhave ugira ibindi bibazo. Kuko mu bibazo tuza kubabwira ni uko imyumbati burya iri ubwoko bwinshi. Hariho imyumbati ihoze, ariyo ya yindi bita imihoro. Iyo myumbati yo uragenda ubwo nyene uvuye kuyisoroma, uca utonora, ugakuramwo irya mizi ibiri hagati na hagati mu mwumbati, hanyuma ugaca ugira utuntuze duto duto, ugaca uteka. Nimba uteka mu biharagi, nimba uteka uko nyene, hanyuma ukawihereza ku biharagi hejuru, nka kurya uvuga uti: "Uno munsi ndateka ibijumbu byo mu mazi, hanyuma nce nteka ibiharagi n'uturengarenga nshireho, nzane n'utundi tuntu turyoshye dushireho, hanyuma ibijumbu dukoze." Canke ukavuga uti: "Uno munsi ndatetse ibiharage, nivyagera gusha ndaheza nongereko ibijumbu, hanyuma nteke." Bavyita ngo ni mélange. Ukayigira iyo mélange, ukayigira bigitetse, apana bya bindi bakubwira ngo nyarurira mélange, oya, ikaba mélange. Hakaba n'ikindi gihe nigeze kubona ahantu bakira ibiharage, bagashiramwo amakaroni, bagashiramwo spaghetti, hanyuma bagashiramwo umuceri, bagashiramwo ibiraya, bagashiramwo ubushaza butoto, bagashiramwo umuceri, hanyuma bagaca bakira inyama nyene, bakarindira igasha, hanyuma bagacamwo nk'ikiro, nimba ari nk'abantu ba batatu, bane. Ikiro murumva yuko gishobora kuribwa n'abarenga bane, kuko hari igihe ugira inyama imwe canke zibiri ukagira ntono. Ariko hoho bagaca bagira uduce duce duto duto, ni ukuvuga dushobora kuvangana mu byo gufungura byose biri aho hantu. Ni ukuvuga uri ikiyiko kimwe, ugasanga uyoye spaghetti, umuceri, iki, hanyuma bigeze gusha, urumva yuko baca bakoresha kirya kibamiro nyine bakoresha mu kuvanga, bakavanga byose bikaba nk'intuze bivanganye. Sizi ko murabibona muri Uganda ukungene bategura ibitoke vyaho n'ibindi. Rero baraheza bakabitegura uko, hanyuma babyaruye ukabirya nyene, wumva n'ibintu bicangaye. Je numvise biryoshe, mugabo hariho n'abandi nabo bakubwira yuko bitaryoshe. N'imyumbati rero ushobora kuyiteka mu biharage, hanyuma ugacanga ni mu biharagi, hanyuma ukarondera za tomati zawe, amavuta ayo ariyo yose, yaba amamesa canke yaba amakoto, ugashiramwo. Abenshi rero mu bagiye bavuga yuko bagiye bararamba, mu bantu batari bwamenye ngo muri iki gihe ngo hariyo ngo ibirungo ibi tugenda tugura ku isoko, akenshi ntabyo baza bakoresha. Ibi birungo bagiye babironka mu nyuma, nko muri iyi myaka y'1910 na canke na 40 na 60. Bafata ibiharagi teka mu myumbati, hanyuma bagashiramwo amavuta y'inka canke bagashiramwo amavuta y'amamesa. Icyo gihe nimba wari ufise igitunguru ugashiramwo, naho utakaranga byaba biryoshe. Mugabo ubu iki gihe umenga birabishe, kubera bamaze kubimenyera ibirungo, ukumva ngo isombe ngo ubu rirafise ngo onja yayo, hakaba onja y'isombe, hakaba n'ibiki, ni ibintu byinshi usanga muri iki gihe byaragiye bitera imbere, bya bindi mu Gifaransa bavuga amélioration. Mugabo aho bitandukaniye n'ibya kera ni uko ibya kera byaba biri kama, byitwa yuko ari nka kama. Mugubu bakubwira yuko ngo ntibiba biryoshe wakiriye ibijumbu ukabishyira mu biharage, hanyuma ugaca ushyiramo amavuta n'igitunguru, wagomba n'agapiripiri ugashyiramo gakeya. Urumva bakubwira ngo ntibitetse neza, n'abana b'i Bujumbura ntabyo bokurira. Mugabo bakubwira yuko ababirya icyo gihe baramba cyane, bararamba kuko byaba ari kama. Nayo ubu nk'ubu waca akubwira ati: "None ajya ntuze rya piripiri ukunda gusanga riva mu Buhindi, mu Bushinwa?" Bakubaza bati: "None baritegura gute?" Ntushobora kubimenya. Canke onja y'isombe, none bayitegura gute? Hariho ibintu byinshi rero udaheza ngo umenye, aricyo gituma ushobora gusanga nk'i Bujumbura abantu bakunda kurya ibirungo cyane. Ntabwo ego, hariho benshi bakubwira ngo ngomba kurya nyene mvyibuhe, igihe utaba utagase ufise amafaranga, ngo babone nyene ubyibushe, ubyibushe nyene, ngo ntuburya ntubufungura. Mugabo abantu nabo bafungura neza barakira, niyo ko bara agasahani gatoya bagashiramwo ibyo kurya by'akamaro. Niyo mpamvu zo kwibonera mu bazungu bahora baza n'i Bujumbura utwo tuntu badufise, ukabona bariko baririra utuntu umenga ni utunini, ukabona yakiriye akantu kameze nk'agacupa, ukabona yakiriye akantu kameze nk'akanini arariye, ukabona yongeye akandi arariye, ari ku rugendo. Muga wewe nawe wagomba ukaba waraye aho yaraye, nijoro mwafunguye bimwe, mu gitondo mwanyoye icyayi, mugabo mugeze iyo muja mu masaa sita, nk'ubu mugiye nk'Imuramvya canke mugiye mu Rumonge gutembera muri Parc National, ukabona saa sita ntabajije ngo mbe nyereka resitora hiri, mugabo ukabona kuye akantu k'akanini mu gacupa, nk'akantu kameze nka shokora gutyo, ukabona arariye. Mugabo igihe wamwegere ukamubaza, azokubwira ati: "Kano kantu rero kangana na shokora ndiye, burya karivanzemwo umwembe, karivanzemwo umuhwi, karivanzemwo iki." Ugasanga wewe ariye icyo bita aliment complet muri ako kantu, agaca akubwira ati harimwo n'akantu gatuma utagira inzara. Icyo gihe ugasanga umuzungu uriko uramuraba womenga aronze, ariko wewe ka kantu agenda yirira bya hato na hato, umenga batwita utu amuse-gueule, nyamba ari amuse-gueule. Ariko mwumve yuko tujya tuntu tuba ari utuntu twugaraniyemwo ibintu byinshi. Ariyo mpamvu muri iki gihe uzobona hariho n'abandi bagiye nyene babikamisha, ugasanga za Malaysia, ugasanga n'ahandi bagiye kuzana ama produits. Hariho ibyo bita ngo ama mushroom, canke ukumva izi za aloe, ugasanga n'ibindi vyugaraniyemwo ibintu byinshi. Ugasanga bakubwiye ko bivura ibintu byinshi, kandi ubona umenga ni utuntu dutoya tw'utunini gutyo. Muca mwumva yuko n'ubundi gufungura ibi birungo ntimuzi iyo byakorewe. Wovuma wakira buri giterwa cyose ukagenda ucihako mu ndwi, ukavuga uti: "Kuwa mbere ndarya umwembe, kuwa kabiri ndarya umuhwi, kuwa gatatu ndarya umutakafero, kuwa kane ndarya iki, ndarya ivoka, kuwa gatandatu ndarya iki." Mu bintu byose uzi, ukamara indwi byose wabihonje. Wabiriye icyo gihe, kimwe cyose kiza kikuzanira ikintu. Uno munsi ego aliment de base ni ibiharage, ukavuga uti: "Ibiharagi uno munsi ndabishiramwo ibiraya, ejo ibiharagi ndabishiramwo imyumbati, hirya y'ejo ibijumbu, nako ibiharagi ndabishiramwo ibijumbu canke ndabishiremwo iki." Muri ico gihe urumva ugashiramwo uko wateka ibiharagi ukabishiramwo ibijumbu, ugaca wongeramwo betterave. Ejo ugateka ibiharagi ugashiramwo ibitoki, ugaca wongeramwo karoti. Hanyuma nyene ukagenda ufata ibiharagi ushiramwo irengarenga, hanyuma ugafata ibiharagi ukagenda ushiramwo umukubi nimba wawubonye ku isoko, canke ukagenda ugashiramwo n'ibindi byinshi ntiriwe ndakubwira. Uca usanga kwa kungene ingwara igenda igufata, nimba utigeze uronka nka vitamine ya fer, ugasanga uramaze ukwezi, uramaze iki, ibyiganjemwo fer ntaco, nta na kimwe ubiriyemwo, ingwara ikigufata. Ugiye kwa muganga baragupima bya bindi bavuga ngo ni babyita NFS. NFS usanga irimwo igikororwa, ikaba irimwo umukoyo, ugasanga n'amaraso. Amaraso bakayapima ubwoko butatu: hari gupima kuyabura, hari gupima ko harimo imigera, hari ikindi nibagiye. Icyo gihe bakavuga ngo arabuze vitamine, bagapima mu mate, bakagerageza bakaraba ikintu ubuze. Aho icyo kintu ubuze bakavuga ngo nguyu ngo yabuze vitamine, niyo mpamvu ngo avyimbye mu maso, canke niyo mpamvu umushatsi wabenje, yabuze fer, canke yabuze magnesium, canke yabuze zinc. Ico gihe baca baraba kuri catalogue. Catalogue kenshi baba barabifashe mu mutwe, kurya uba wamenyereye gukora imodoka canke ikindi kintu, niko nabo bamenyera ibinini bakwandikira. Abadogiteri niko bamenyera ibinini bakwandikira. Rero kugira wirinde ibyo, fata ibifungurwa byose bizwi, amatunda, amabungo, iki, ugende uyarya. Icyo utariye uno munsi ukirya ejo, icyo utariye ejo ukirya hirya y'ejo, gutyo uzosanga bimeze neza. Ariyo mpamvu uno munsi turi ku myimbati. Rero imyumbati rero iraheza ikaza iragufasha. Hari kandi rero n'abarya amababi y'imyumbati, kandi amababi y'imyumbati nayo barayashyiramo ibirungo, ngira ntiharyoha. Urumva iyo wayariye ruguru ukayahisha neza, ugaca ushyiramo akunyu n'amamesa, barayarya, bakayarya nyine, ugasanga bimeze neza. Mugino naho bashyiramo ibirungo, ikaranga, ugashyiramo bagashyiramo aubergine, bagashyiramo amamesa, bagashyiramo inyama za canga canga. Hariho aho nabonye rero bashyiramo canga canga, atari n'ibigufa gusa, kugira ngo isombe igende neza. Icyo gihe uca usanga bimeze neza. Rero aya mababi y'imyumbati ni ryo sombe, bakabirya nk'imboga nyene. Ugatangara ingene umwumbati ushobora gusanga wawuriye nka wonyene, nk'uko ugafata isombe waritetse neza, ugaca wakira ukakira ibiharagi, ukabikaranga neza bya, hanyuma ugaca utegura isosi y'inyama, hanyuma ugaca urenzako n'agasombe, ugaca ubikoza ubugari bw'ubududu. Murumva yuko umwumbati ufise akamaro kaniniya cyane. Biraheza bikagufasha rero uko wabirya nk'imboga. Nk'uko rero izi mboga tugenda tubikura ko zigenda zibitangaza, nuko imyumbati ihingwa mu bihugu birenga 80 byo ku isi, ikaba iribwa n'abantu barenga amamiliyoni 800 bo ku isi, no mu Burundi urumva barimo. Imyumbati rero ikaba igihingwa gikundwa n'abahinzi, aribo barimyi benshi, kuko imyumbati irihanganira uruzuba. Nk'ubu wateye irengarenga, ugatera imyumbati, imyumbati irashobora kumara ukwezi kose washinze. Urazi ko batera ibyo bita boutures, ingegene z'imyumbati, imitumba y'imyumbati, ikaba ariyo bashinga mu. Mu kuzimu icyo gihe imvura irashobora kumara ukwezi itaguye, mugabo ugasanga umwumbati wanaze, ariko irengarenga ntibyokunda. Nicyo gituma bavuga yuko imyumbati, impamvu irimwa ku isi yose ikaboneka, ni uko irarinda uruzuba. Hanyuma rero imyumbati ntikeneye n'ifumbire nyinshi. Uza urabe ruguru ko bigenda, ntabwo ugenda ngo ugure engrais chimique ngo ushyire mu mwumbati, ntibibaho. Mugabo urumva yuko biba bikenewe yuko uvuga uti hajya ahantu imyumbati irahakunda. Imyumbati irakunda no ku gasenyi, umusenyi nyene, canke ahantu hari urubuyebuye, mugabo atari vya grave ngo habe uruntu rw'urukute gutyo, oya, mugabo hari akavu. Murumva ni imyumbati iba mu kivuvu, ikaba ahantu nyene cyane cyane hameze neza, mugabo ntibisaba yuko ngo iba ahantu hahambaye nko mu mwonga iki. Ahubwo imyumbati ntabwo igenda iba mu mwonga cyane, ni hahandi uca usanga yabaye ibishogoshera ukuntu, ugaca usanga irabishe. Ariko imyumbati yo ku gasozi, imyumbati iri ahantu hameze neza, aha muri rirare murabona ko ihaba. Niyo mpamvu rero tukubwira yuko imyumbati iba hariho hose, bigaheza bikavura n'indwara zitandukanye. Rero abantu benshi, nk'uko yihanganira uruzuba twabibabwiye, rero iraheza igafasha ku ndwara zitari nke. Murumve ko iheza igaca ikurinda ibitari bike. Imyumbati rero izwi ko yuko itera inguvu, ibi tubisubiyemwo, bikanarusha n'ibindi biribwa. Wari uzi yuko imyumbati isumvya inguvu wariye umuceri? Umwe yariye umuceri, uwundi akarya imyumbati, dufatire ku kiro, ikiro c'umuceri. Umuceri uravyimba, murabizi ko ugwira, ariko umwumbati ntabwo ugwira. Dufatire ku kiro c'umuceri. Ufashe ikiro c'umuceri, ugaca ufata n'ikiro c'imyumbati, byose bikaba bitetse, burya imyumbati niyo usanga itanga inguvu gusumba umuceri. Umuceri sinzi yuko naho ujya ukawuhaga wawuriye wonyene, unyaruka cyane kumva washonje mu masaha nk'abiri, dufatire ku masaha 2. Ariko wariye imyumbati, urakora, ukikorera imizigo, ukagira ane mu masaha ngira usubira gusonza ngira nko mu masaha 4. Muca mwumva rero yuko imyumbati igira ico bita umuremo mu nda, ariko umuceri nta muremo ufise. Urashobora kurya umuceri ugahimba nyene, ukumva nyene mu nda yuko hameze neza, ugaca wihereza igikorwa, ukikorera cyangwa ugahereza, ugapakurura ibiyeri, ugapakurura iki, abandi bagapakurura imiceri, ibiharage, ariko mu nyuma, nk'inyuma y'isaha, uza wumva intege zagiye wariye umuceri. Niyo mpamvu rero bakubwira yuko bitanga imbaraga, kandi imyumbati ikaba izimbutse ugereranije n'ibindi. Niyo mpamvu iribwa cyane ku bantu bakunze kuba bakoresha inguvu, ukiyumvira batse agasahani cyangwa i mélange y'imyumbati, abandi bakaka amateke, batandukanye n'abatse igitoki. Uwatse igitoki aruha n'ingoga ugereranije n'uwatse imyumbati, mu gihe baba bari ku gikorwa kimwe, niho tubigereranirije. Niyo mpamvu inguvu zitangwa n'ibikomotse ku myumbati ziba zikaze cyane. Uburyo rero bwo gutegura imyumbati sinakurirwa ndabibabwira, murabizi. Iyo ugiye kuribwa umwumbati, icya mbere ukurako n'igishishwa. Nta mwumbati ujyanwa n'igishishwa kweri, oya. Niyo bihenze bakavuga ngo baratonoye imyumbati, bagakurako kariya kantu k'inyuma, hanyuma bagaca bashyira mu mashini. Murazi hanze yuko hariho imashini zitegura ibintu, ntabwo baheza ngo batonore ngo bakoreshe intoki nk'uko twe tubigenza, oya. Umuceri ntibirwa barakubita, bakubita mu mashini, hakaba ahasohokera umuceri n'ahasohokera bijya bikumbi, hanyuma bijya bikumbi nabyo bakabikoramo ibindi bintu, cyo kimwe n'ibitwe ubona by'ibibazugwa canke ibi bintu biva ahantu bagirira imbaho. Bijya bintu umenga ni ibintu by'ubufu, bufu, ibifu bifu muri rusangi, burya baca babitegura. Uko babitegura niko bashiramwo imiti, ugaca usanga izi meza zigezweho, izi nyene ubona zibrillante, usanga mu mamangazini aha muri ville, wayigura ukayigura amamiliyoni, ariko ugaca usanga yoyo indani yibereyemwo birya bikumbi usanga bakoresha mu kugirane. Murumva n'iyi myumbati rero baragira ibishishwa bagakurayo, ntawuzi icyo baca babihinguramwo. Mugaje nagomba ndakubwire yuko ibi bishishwa twe mu Burundi duta hanze barabikoresha ikindi kintu. Nk'akarorero, ugiye mu mamangazini, nako mu masupamaketi yo muri Amerika, urashobora gusangayo amababi y'ibigori bayatekeye mu mashashi. None ukiyumvira uti: "None ibi ko ari ibishishwa mu Burundi turabita, abatabizi bakabiturira?" Huh? Erega nino ibi bintu dukura mu mbaho barabita, muga hanze uzosanga ibi bakura mu bishishwa by'imyumbati nabyo batabita, ahubwo uca usanga babitegura, ugaca usanga bivuyemwo tourteau y'ingurube canke y'impene, babanje kubikuramwo kujya kuntu birura, kuko hariho imyumbati ihoze hakaba n'iyirura gutyo. Ugaca usanga twebwe natwe turabita bikaba imborera, tukabyita amase, mugana abandi nabo abari mu ihinguriro rihingura ubuyi bw'imyumbati, ugaca usanga nabo bariko babikoresha ikindi kintu. Ugasanga ibijumbu twebwe wumva ngo biragoye, ibijumbu nta bakene babirya, muga twe hariya ugasanga nibyo bahinguramwo keke, ugasanga bazizanye i Bujumbura turaziriye. Rero dukwiye kuza turaha agaciro bene ibi bintu, kuko hariho byinshi tugenda dutakaza gutyo, ugasanga ni hatari. Abenshi rero uburyo bakoresha ni ugutonora imyumbati, bakayikatamwo uduce duto duto nyuma y'uko bayigosora. Gusa hari n'ababanza kuyihubika cyangwa kuyisekura mbere yo kuyikoresha. Twigeze kugera mu gihe cy'inzara igihe kimwe, ariko tukaba twigeze kuba dufise imyumbati. Imyumbati icyo gihe yasa nuko yahindutse aliment de base kubera ibijumbu, murazi haragira igihe bihera. Icyo gihe imyumbati ikaba yaba ihari. Ukungene imyumbati baheza bakayitegura, haba ari muci, imyumbati bakayitegura mu minsi 2 gusa. Barayitonora, bagaca bayisekura mu isekuro, bakayisekura nyene ikamera nk'iyanoze, muga murumva yuko yaba n'ubundi ikirimwo ibintu bimeze nk'amazi mazi. Hanyuma bagaca bayanikira, uno munsi bakayanikira, ejo bakayanikira, vya bintu wamenga birimwo amazi, kuko umaze kuyisekura nyene ikanoga, bukeye waca ubona ivuyemwo ibintu bimeze nk'ifu ifu. Hanyuma hirya y'ejo ibyo bintu bikaba vyamaze kuma. Muga ikibazo twaca tugira ni uko ya ma éléments y'ukungene usanga agize, ndaza kuyababwira aha hepfo ingene bayita. Hariho ivyitwa thiamine, hariho ivyitwa riboflavin, hakaba n'ivyitwa niacin. Ibi byose tugenda tubikura mu myumbati. Ico gihe kubera imyumbati tutaba twayigize mu mazi ngo ibe ibirobeke canke ngo igire ivunde, kaya kantu niko gatuma imyumbati iyo uyivundishije kaya kantu karura kaca kavamo. Kurya kuntu imyumbati imara iminsi mu mazi ikaba imikembe, kaya kantu karura kavamo. Muga twebwe ico gihe c'inzara cari igihe c'uko bayisekura uno munsi, bakayanikira ejo, bakayanikira hirya y'ejo, bakaryamo ubugari. Wacu usanga iyo niacin canke ico kindi kintu kitameze neza kidufata. Muga kubera twari dufise inzara, byaba ari ibintu bimeze ukuntu. Rero murumva rero yuko imikate, nako iyi myumbati bikaze. Rero ni ngombwa rero yuko imyumbati imbere yo kuyiteka, kandi vyiza babanza kuyigiramwo, babanza bavyita kare bavyita kuyisabura, gusabura ikintu. Ni kujya kuntu babanza kuyishyira mu mazi ikararayo. Imaze kurarayo, ayo mazi bayitetsemo uno munsi bakayasesa, n'ejo bagasubira bagasa n'abayasheshe, bakayiteka. Bayitetse, amazi ya mbere bashizemwo bakayasesa. Kujya uteka ikintu, amazi ya mbere ukayasesa, hanyuma ugaca ukoresha ayagira kabiri. Icyo gihe urumva yuko tuba tubigize nk'inshuro zibiri. Urumva uno munsi turatetse iyo myumbati, ntiturindiriye kuyisha. Ni nka kurya bagira imikembe, hanyuma ayo mazi bakayasesa, bagashyiramo ayandi agaca araramo. Ayo arayemwo barayasesa, hanyuma bagaca bateka n'ubundi, ayandi bakayasesa. Ni ukuvuga amazi uza kujyana n'iyo myumbati aza kuba amazi agira inshuro igira kane. Uca usanga kwa kungene yarura ukiteka ejo, siko iza kuba irura uno munsi. Murumva rero yuko iki kintu bita cyanide dusanga mu myumbati nicyo gituma iyo uhekenye umwumbati urura ufise n'inzara, naho utoba ufise inzara, ukarenza dose cyanide iba ifatira ku muntu, ni hahandi uca wumva ngo umuntu yahenzwe n'imyumbati. Ubundi hatarimo cyanide nyinshi ntuhendwa ngo umwumbati uguhende, ariko iyo cyanide iragumamwo igakiza mu mubiri. Igihe rero wagiye urahekenya imyumbati idatetse, iyo cyanide buri gihe iza mu mubiri wawe ikawankiriza. Imyumbati rero ikaba ikorwamwo ibintu bitandukanye, hakaba harimwo imisigati no imikate, hakabamwo amafiriti yo mu myumbati, ariko sindayarya, hakabamwo imitsima. Umutsima wowe niwo twiberamwo, abantu bawurya avamidi. Nk'ubu saa sita irarimbanije, bariko barashaka kuyirya. Hakaba n'imitsima yindi ya kizungu ariyo bita amagato n'ibindi. Rero imyumbati bayitegura kwinshi. Iyi myumbati ikaba yifisemwo intungamubiri nka vitamine C, thiamine, riboflavin, bya bindi twababwira, na niacin, hakaba gusa yigiramwo na poroteyine nkeya. Iyi poroteyine nkeya rero iba iri mu myumbati, hakabamwo n'ibinure bikeya. Nibyo rero bituma, kubera iba irimwo ibinure bikeya, abantu kenshi bagiye bagwara indwara tuza kubabwira hepfo borya imyumbati. Rero bayikoresha kenshi iyo baba bagomba kurya n'ibindi, rero bikabongerera ko intungamubiri kugira ngo ntibagire ikibazo cyo kuba bofungura nabi, kuko amababi y'imyumbati iyo akaba akungahaye kuri za poroteyine zikenewe mu mubiri. Hakaba hari abantu bahitamo gukoresha imyumbati ivanze n'amababi, bakakira imyumbati ijya mu kuzimu nyene, hanyuma bagaca bakira n'isombe bagatekana. Ibyo nagenda amaze kubirya. Rero amababi yayo ni kugira ngo birinde ikibazo cyo kuba bagira n'imirire mibi, imifungurire mibi, mu gihe baramuka bariye imyumbati yonyene. Rero imyumbati ntibyasaba yuko iribwa yonyene, oyaye. Rero nizere yuko nimba ufise icyo ushobora kubaza, urashobora guhamagara kuri 66 83 30 30. Urahamagara kuri 66 30 30, tubateze yompi. Murabizi yuko iyo twagize ikiganiro duheza tugaca dutanga imirongo. Ikaze rero kuri mwese. Ndasubiramwo nimero ya telefone ushobora guhamagara nimba ufise icyo uterera ku mwumbati canke icyo ushobora kubaza. Urahamagara kuri 66 83 30 30. Kurya rero imyumbati mibisi canke iteguwe nabi, nibyo turiko turababwira, bishobora kugira nte? Bishobora kugira ingaruka. Twavuze rero ibyiza by'imyumbati, tugaruke no ku bibi. byayo igihe mwabifashe nabi, mwarengeje. Izi ngaruka rero zitandukanye habamwo ibyitwa cyanide twabivuze, kandi ni bibi ku buzima bw'abantu. Muri izo ngaruka rero haba harimo kandi nko gutuma amaguru y'abana bakiri bato ananirwa gukora, ugaca usanga umwana yabaye paralysé. Icyo bita gukora kw'amaguru y'abana paralysé, mu Cyongereza bavuga ngo paralyzed legs. Rero no kugira ngo urugendo ruto, no kugira urugero ruto rwa iode, kuko umubiri w'umuntu uragirwa n'icyo bita iode. Iode rero iraheza igaca iba nkeya mu mubiri, kandi nayo iba ikenewe. Rero ibi bya cyanide biraheza bigatuma iyo iode iri mu mubiri w'umuntu igenda ikaziragabanuka, kandi umubiri uba uyikeneye. Hari kandi no kuba iyo kongera n'ibyago mu kurwara umwingo. Muramaze kubona abantu baba abagabo canke baba abagore, sinzi mugabo impamvu hakarigwa abantu b'abamama bo mu bwoko bwa féminin, bwo mu bwoko bwa kobwa canke gore, sinzi impamvu bakunda gukarirwa n'umwingo. Ariko ntimwumve yuko umwingo uterwa no kuba wariye imyumbati, oyaye. Ariko kuba urya imyumbati kenshi gashoboka, haba harimwo n'ibyago byo guterwa n'umwingo. Umwingo ni ikintu kiza mu izosi, kenshi mu izosi nyene imbere, kigatuma izosi rimera nk'irivyimbye gutyo. Kandi umwingo udahuye n'aba spécialistes bo hanze nyene bo ku rwego rurerure ngo bayibage, ntiheza ngo igende uko ngo ivyimbuke. Yaje urayibanaho, kandi ntikwica vuba, oya. Ariko umwingo uja guterwa n'ivyo. Rero iyi ndwara rero ikwiye ikunda kuba yibasira abantu bageze mu zabukuru. Umwingo ikaba irangwa no kugira nte, no kumva n'intoki kandi zidakora neza ku bantu bakuze, ukumva amaguru ntakora neza, ukumva waguye ibinyanya. Rero murumva ibyo byose ni ingaruka. Hakabaho no kutabona neza, kuko ngene abantu bageze mu zabukuru baba bafise ukungene batabona cyane, nk'ikintu kiba kiri kure coco ntaba kikikora canke ntaba kikibona, canke ikintu kiri hafi nko ku rupapuro ni hahandi, nubwo yo kwambara ama lunettes y'ama loupe bidakunda. Hakabamwo no kubura za nguvu twababwira. Abandi bakarya imyumbati ngo bazironke, ariko ugeze mu zabukuru ukabura za nguvu kubera wariye imyumbati myinshi. Bya bindi tuza tukubwira n'inyama rya nkeya, kuko wariye nyinshi uca urwara indwara. Rero kugira ibibazo byo kugenda warariye cyane imyumbati biraza n'ingoga. Hakaba hari n'ibyo rero bigenda bituma buke buke umuntu atakaza inguvu igihe ageze mu zabukuru. Niyo mpamvu buri kintu cyose umuntu yari akwiye kugifungura atikurikiranya nk'iminsi myinshi. Mugaje ndetse kukubesha, ibiharagi nta muntu yovyihanganira, kandi navyo nyene urumva biragamye mu gihe wiriye byonyene. Impamvu ibiharagi biryoshe, bitanga za nguvu nyene, bikagira umuremo mu nda. Nk'ubu wofata irengarenga, naho woba waziteguye gute, ukavuga uti je ngomba kuzirya indwi yose, ntiwobishobora. Ariko ibiharagi nicyo kintu gihambaye mu bintu byo kurya vraiment. Ikintu kitarimwo ibiharagi uzokwama usanga umenga kirayoka. Niyo uriko uracarura mu isahani, nako mu nkono. Wumva gihera n'ingoga, birayoka. Irengarenga ushobora kugura n'iz'ibihumbi 5, mugabo waziteka ugasanga zinganye n'irobo y'ibiharage watetse. Urumva kurya rero ibiharage biba bifite umuremo, niko binatuma umuntu agira inguvu. Rero kenshi imyumbati ntabwo uyifungura yonyine, kandi ntiyo nakwemerera iyo kwiyamiriza. Ariko ibiharage urashobora kubikaranga bien, ukabikaranga neza, ugashyira hejuru y'umuceri nyene wabuze za sombe canke ya rengarenga, n'ubundi ushirako hejuru, biremera. Rero byose biraza biremera buke buke. Mugabo ntawo guhanura yuko worya imyumbati kenshi, ahubwo zurakurakuranya urya n'ibindi, kuko urumva iyi cyanide yo kugirira nabi. Imyumbati rero ikaba ifisemo za vitamine A na C, izi vitamine hakaba harimo na fer na potassium na calcium. Ikindi kandi, imyumbati ikaba itanga igogorwa, kwa kungene umuntu agubwa neza mu mushishito, ku buryo ari byiza ko abantu bagira ikibazo cyo mu mushishito boheza bakaza bararya imyumbati buke buke, n'ubundi bakayishyira mu bibaye ngombwa bakaza barayihekenya. Mugabo si byiza guhekenya imyumbati irura, oya, urahekenya agapande gatoya. Byiza rero boyiteka kugira ngo ibyo byose bya cyanide bize biravamo. Imyumbati kandi ishobora no kuvura uruhu rw'umuntu wariye imyumbati, ni mu gihe rufise ibibazo byo gusa nk'aho wahiye, kwa kungene umubiri w'umuntu ushobora gututumba ukuntu. Murazi kujya kuntu umenga umuntu yahiyeho. Mu binyigishi bikunda kuba byabayeho, muga no ku mubiri birabaho. Sinzi ikibazo kiba cabaye, ariko umuntu ashobora kwifashisha ifu y'imyumbati ubwayo canke ifu y'amababi y'imyumbati, agasiga aho hantu haba haje ibintu bimeze nk'ubushe. Ego rero, imyumbati ikaba ifasha mu gusukura umubiri, ikaba igabanya n'ibinure bibi mu mubiri, bimwe bya cholesterol n'ibindi, ikanatuma amaraso atembera neza mu mitsi, ikanafasha mu iremwa ry'uturemangingo twa tundi tw'ama cellules cyangwa ama fibres dukunze kuvuga two mu maraso dushasha. Imyumbati ikaba igabanya ibyitwa acide urique. Iyo acide urique umenga ni acide, sinumva ingene noyibasigurira. Iyo mpamvu rero, niyo mpamvu rero biba byiza ku bantu bagwara indwara yitwa goutte yuko mu bifungurwa bashyiramo imyumbati. Imyumbati rero kandi ikaba ishobora no gufasha abantu bagira ibibazo by'iki, ibibazo byo kubabara mu ngingo z'imitsi, mu ngingo z'amagufa nako, canke bagwara za rubagimpande. Rubagimpande murumva yuko ari indwara zigenda zifata mu mitsi nyinshi, cyane cyane ku bantu baba bageze mu myaka ikuze, bageze mu zabukuru, bakunda kuba bagwara ibyo bintu. Nico gituma muzobona baba bifatikiza nk'inkoni canke bakaba bafise béquille. Kirya gihe urumva aratambuka akababara, mugabo akagerageza, kuko umuntu uko yoguma yicaye ahantu, hako yoguma yicaye ahantu, yotembera, kuko uriko uratembera biratuma umubiri uza urizanamwo akantu k'inguvu gutyo gutyo. Imyumbati ikaba yongera ubudahangarwa, bya bindi bavuga immunité y'umubiri, ikarinda umuntu kurwaragurika. Imyumbati rero ikaba ishobora no gukoreshwa mu kuvura ibikomere. Sinzi rero, burya iyo ubonye imiti, hari iyo ubonye nk'akantuzeye aka boîte mu Kirundi sinzi ingene kavuga ubu nyene. Canke akabogisi kaba karimwo umuti, kaba karimwo nk'agacupa canke iki. Indani urashobora kugenda ugasanga hariyo catalogue y'ingene ukoresha uwo muti, ugasanga ni igipapuro cawo kininiya. Icyo gihe iyo ushoboye kugisoma, urashobora guca umenya uwo muti icyo ukozwemwo. Nk'ubu uciye usanga uwo muti wakozwe mu bishishwa by'umwumbati, ntiwowurya, cyangwa ugasanga wakozwe mu myumbati muri rusange, wowurya? Wumve rero yuko muri bimwe mu bitari bike mu byo Abahindi cyangwa Abashinwa, Abazungu bagenda bakoramwo imiti tugenda twihereza, yuko ari ibinyene tugenda twihereza buri munsi. Ariyo mpamvu tubatumirira kubyakira mukabirya bikiri naturel, kuko bamaze kubizana nk'imiti, ugasanga umwumbati warimiwe mu Bushinwa, bakaca bawuhinguramwo ibinini bivura gute, ugaca usanga barabizanye muri farumasi ngaha mu Kinama, ugaca ubigura, ukaja kubyihereza, ukirengagiza ko wari umwimbati nyene. Umwimbati nyene, hakurya umwimbati bagaca bakuzanira ukawurya mu kinini wari kugura 2000. Murazi yuko muri ino minsi imyumbati yeze, wari kugura imyumbati y'2000, ugaca ugura ibinini 10 cyangwa ibinini 6, bivana n'ibyo bakwandikiye, ugaca uwurya mu binini, ugaca usanga ibyo binini ubiguze nk'18,000 cyangwa 15. Kandi 15,000 woguze imyumbati, woyiriye nk'inshuro 7 mu kwezi, ugaca usanga ya myumbati nyene niyo yogukijije, mugabo ugaca uyirya mu binini, bigaca binakuzimba. Nico gituma ibi rero twategerezwa kuza tubifungura buke buke, tutaragwara ngo baduhe ibinini bamaze kubihingura. Rero kugira ubuzima bwiza nico kintu tuba tubashakira hano kuri Radiyo Uhuru. Rero ndabona yuko ikiganiro cacu kigeze ku musozo. Icya nyuma rero twababwira ni uko imyumbati iba ikungahaye muri calcium, ariyo mpamvu ari myiza ku bijyanye no gukomeza amagufa. Igihe cyose wumvise ikintu kigukomeza amagufa, uze ucemere, kuko amagufa aratangaje. Umuntu agendera ku magufa. Ibintu byose dukora ni amagufa aba akomeye. Nayo ubundi inyama bakubwira ngo urabyibushe ugizene, baba bakubeshe. Ukomeye ntibisaba ko uba ubyibushe, ahubwo biba bisaba yuko wariye neza. Umuntu agereranye, umuntu ashobora guterura ikintu kiremera, umuntu ashobora kwirirwa ku kazi atangorane afise, ntibisaba ko abyibushe cyangwa agizene, ariko menya yuko amagufa yawe ariyo abigufashamo n'ubwonko bwa nyabwo. Indani ubwonko hejuru bukingiwe n'amagufa. Rero amagufa ni ikintu cy'ingenzi. Muca mwumva icyo tuma muza kurya imyumbati. Ego, amagufa, ayo magufa yitwa ostéoporose. Ostéoporose rero imyumbati ikaba iyarinda kuja avunagurika, kwa kungene avunika, umuntu akavunika ntaterane byihuse. Muca mwumva yuko ikibazo kiba kiri mu igufa nyene, mu misokoro no muri tujya tundi tuntu usanga indani mu igufa. Ntituba dukomeye igihe umuntu avunitse ntiyungike byihuse. Nayo umuntu yari asanzwe akomeye igufa, avunitse, mu kwezi kumwe uba umaze kubona aho bigeze. Nayo ahandi baca barinda kuja kugutera cyane cyane muri bya byuma. Mwo bya byuma hariho ama prothèses, hariho utuntu ze nyamba batwita ama nuko nabyibagiye. Rero birakurinda rero ibyo byose, koroha kw'amagufa. Usanga n'umwana muto igufa ryiwe riroroshe, urumva biba bibabaje. Rero ku bibabi by'umwumbati rero byagiramo vitamine K. Ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi. Mbona umwanya w'ikiganiro cyacu cy'amagara meza kuri twese gisa n'igirangiye. Rero ntituzoheza tuze turababwira n'ibindi mu nyuma. Murakoze, Imana ibahezagire. Mwari kumwe na Ndikuriyo Merance. Bye bye.